Dabulisa kunini na sizwe sihle. Nina abantu bokuqala. Nina zinkwekhwezi ezawa zazilibala uba zingobani. Ndithi camaku bantwana bendalo. Namhlanje ndingathanda ukuba ndike ndicacise. La mandiya. Ezi foto zala mandiya ndihleli uzifaka apha kwistatus zam. Ndiphinde ndibe ngumntu othetha ngoKristu. Ndiphinde ndibe ngumntu othetha ngamathongo, ngoQamatha, uRamasedi, uMveliqaki. Ndithi mandike ndithathe ithuba ndicacise because isithunywa siyandichazela uba uyayazi abanye abantu bathi xa befika bejonga i-content yakho babone umntu ongathi udibanisa inkolo. No, ndiyanithembisa. Akho nenye into endiyidibanisayo apha. Ndithi mandiyicacise namhlanje. Le video izawuthanda ubanda because I'm trying ufundisa. Enzela ukuthi umntu ogqiba kuyimamela ayi-understande le nto endiyithethayo. Ewe ezilandelayo soze ziphinde zibe ndolu hlobo. But noko ezizokuqala kufuneka umntu ayi-understande le nto endiyithethayo aphume ecacelwa. Ndiyiqale apha. Yabona xa ungumntu ontsundu, funeka uzazi. Wena ungumnombo, ungumntu woqala. Usisizwe esazala ezinye izizwe. And njengomntu woqala, nescience, nebiology, ezi siresetshwa sikhangela ngoba siyafundwa. The more sifaka i-content sithetha sithini, siyafundwa oko sasifundwa ukuba singobani, sivelaphi, siyintoni, ithini into ngathi. Negazi elilityhutyha ngaphakathi kwakho liyakhangelwa. And ixesha esiphila kulo because kuye kwanda abantu abanobizo bazirecognize. Andikhathanga noba ibisenzeka njani, whether kwathini kungathinanga, but bayabeloada i-information enintsi online. And bengekho rongo, lixesha le-information because abantu abanintsi abazazi ukuthi bangobani. And bubungozi obaya because isimo sikamoya esikuso sithi masizazi exactly ezaa zinto zoqala ezalityalwa nokuthi umzi ngamnye ungumntu nganye wena wawuzalelwe ukwenza ntoni. Like le information efihlakeleyo elityelweyo. Uyabona into yamandiya, zange ndaye ndiyanatshomi sendiya. Zange ndaba ngumntu ongxileyo efunda kakhulu ngeenkolo ezidibene nezinto zamandiya. Mna ndayifundiswa ngamathongo nezithunywa. Sizama ukundibonisa sendifundisa le nto engumntu. Yathi xa ndihlala phantsi ndithi mna okay because yayimane ivela ndiqonda uba ngamandiya atheni la. Yintoni le, ndidibana phi mna nale nto like yayibo. Kwathiwa no. Le ndoda nalo mfazi ndimane ndiwabhala apha amandiya ayibiza iShiva neShakti. And bona xa belibalisa ibali lalo, ngumoya woogogo nabomkhulu abaqale baphile phi as uThixo, as one. UThixo akayo feminine okanye masculine, uza eyipackage as one, eyi-unit eyi-one. And laa nto yehlele ithini as ungumntu. Laa moya kaThixo, laa moya kaQamatha, laa moya the Shiva neShakti bona bayibiza ngayo, iphila ke ngoku ngaphakathi kwakho as one. Thina ke ngoku ibali xa ndisiwa kwijeni yam ukuthi as ungumntu uphuma ekhayeni elisuka kwicala likatata nelisuka kwicala likamama. Libalisa eli bali lamandiya la endiwapostayo. Ndayazi zinintsi iinkolo phaa, zinintsi izinto eziwenziwayo phaa, nintsi okufanele uba umntu uyaku-evaluweyitha, but mna ndithetha ngale mna ndimane ndiyifaka apha. Nento isithunywa ekudala sendifundisa yona apha, ekudala ndiyithetha.
Elibali lithi xa seliqhubeka, as iShiva neShakti exist within wena uyi-one uphelele, laa moya kaThixo ophila as feminine ne-masculine as one ngaphakathi kwakho iphinde extende kwindalo yonke, ibe yinto existayo kwindalo yonke. Kulapho ke ngoku uzawufumana ukuthi iindawo ngeendawo zikherisha laa mandla wokuthini, masculine and feminine. And xa sewuyisa on a broader scale uunderstande ukuthi umhlaba ke ngoku as a whole yi-feminine and okwehla phezulu yi-masculine. Elaa bali lamandiya layindlela yesithunywa sizama ukunifundisa ukuthi xa ungumntu nantsi into, and zazi xa ungumntu ontsundu ungumnombo womntu wonke, kuzalwa nguwe, neenkolo zabo zizawufana nezakho because zisuka kuwe. Yiyo le information elityeleyo sizilibele, simane sisithi sizinkwenkwe zezawa sazilibala uba singobani na. Yiyo le information ephuma lubala ithethwa ngoku ngabantu abanintsi. Ewe, phambi koThixo umenzi akekho umntu oyi-favorite ukudlula omnye umntu, kodwa xa sesithetha inyani, umntu othetha inyani uza kuxelela ngokomoya kukho imigaqo-siseko ngendlela yonke into ne-order yabekwa ngayo. Ndingaze ndikubonise even nangeBhayibhile iyazama ukuyityhila laa nto ukuthi there's an order and a hierarchy yendlela yonke into yasekwa ngayo. And isithunywa xa siyasindifundisa sichaza ukuthi no, mamela, ezabantu bokuqala, abantu abantsundu, ezi sasimane silahleka, sibaleka, sibhaca, simane siyelibhacweni, simane sibaleka ngenxa yezinto ezazimane zisehlela. Yayithi xa kuphuma igruphu ilixa elithile lihambe ne-information ethile, ulwazi lwethu oluthile. Because noba ungaya namhlanje uye eNdiya, bakhona abantu abasazibiza the Bantu group abasayibambileyo into yemfihlelo yakwantu. Yilaa nto ufika ngoku ubona abantwana abanintsi, xolo ngokuthi abantu abanintsi bahambe bayonkaleka kwiinkolo zamaNdiya. Kalahlekanga laa mntu kwijeni yakhe to go resurrect i-information eyalahlekayo that i-DNA yakhe sayityethe iyikhumbula, but ingqondo nomzimba ubuyena ke ngoku because siphile kule lifetime buyilibele. Nantso into eyenzekayo. And khange ndinyanzeleke ukuba ndide ndiyojika, ndide ndiyozitshintsha amagama, ndiyonkaleka phaa. Ndafundiswa ngolu hlobo because iijeni zethu azifani and sifundiswa ngohlobo olu-different thina sonke. Ndathi okay, kodwa jonga elibali, apha yinkolo e-honorisha both oogogo nomkhulu. And uzujonge ke ngoku because it comes in the different avatars. Xa sewuhleli phantsi, leyo yeyomntu ke ngoku interested ongayayo zikhangelela ukuba kanye ithini le nto yelibali. Uthi ndiqonda uba okay, understand kwezinye iiparts because it took a while, it took a very long while ukuvuka ukuthi no man, le nto izama ukundithi kanje because bendifundiswa nangezinye iindlela zobonisa eli bali ukuthi yinto eyi-one, indalo, umntu, yonke into ithetha ilanguage eyi-one ekaqamatha. Ndathi ndisuka apha kwathiwa jonga, amaNdiya, they don't struggle kwizinto ezidibene nomoya. They tap in and out as they wish. Kodwa jonga inkolo ye-Christianity, into ebenzela nzima is because akuonarishwa okanye acknowledgwa i-energy yobufazi. Ilizwi lomfazi liyathuliswa, and xa lithuliswa kuthuliswa amandla nayo yonke into eza nayo. Yilaa nto ufika ke ngoku emabandleni okanye ufika kunzima ukuthi kuchume because laa nto yobumama inyathelwe.
Even iBhayibhile xa sewuhlala phantsi uyifunda ngesityhilelo uzayibona ukuthi izama ukukuxelela ukuthi awekho amadoda amathathu angazala umntana. Therefore ikhona i-element eshotayo apha. Jonga indalo yonke izama ukukubonisa ukuthi yonke into exist ngobumama nobudoda, and kwayona ufike ihleli ithetha ukuthi God the Mother izama ukuvusa ukuthi lento ikhona, and naleyo kwakulicebo labantu abadala esiphuma kubo ubulumko babo ukuyinyengeza inyani. Ngaloo ndlela ukuthi ngenye imini isizukulwana sethu xa bemane bezikhangela mhla bezibhaqa yanga bangayibona le nto ngendlela siyiseka ngayo siyifaka ngayo apha. Let us also be part of abantu abaformulate ababhalayo. Let us be part of abantu abahlala kwezi council ababhalayo le information. Sizamane siyinyengeza, ewe siyaphela sizwe sethu siyasibona ukuba siya the wrong direction, and ixesha esikulo ngoku asikwazi ukuqhubeka sihamba ngesinqe esifanayo. Ixesha esiphila kulo ngoku ngokomoya lidimanda ukuthi senze differently. Yilaa nto siya kwi-spiritual journey, siya kwi-toughness, siya uziva ukuba uyarifayinwa, uziva ukuthi into ezithile ziyakhutshwa kuwe, into a lot bekuhamba rongo. And abantu abadala, abantu abaninzi bayazenzela kuthi, and rough akusacengwa nangoku rough, which is not nice. But elabali lamandiya yinto e-existayo epracticewayo ngabantu abazaziyo ukuthi jonga singabantu siyazingca ngesintu sethu. And le nto thina as umnombo woqala siyayazi ukuthi as ungumntu uphila nendalo yonke iphila, kukho the masculine and the feminine that exists, that you have to honor. And ukuze uphile a balanced life apha emhlabeni, you have to honor these energies zombini. Yilaa nto kude kufikelele kude kuthethwe nokuthi ithongo abantu bakowenu bade bakukhethele umlingani o-specific for wena, because there's a lot of undoing and a lot of cleaning and a lot of doing of few things naxa nidibana, because nirepresenta kanye that energy. Even ide ingene nakwindima yesithembu ukuthi why ifike ilungise ingcibe phi kwephi kona, ntoni leyo iyamasheka kulaa kona edinga loo nto. So xa uhlala phantsi ujonge inkolo yamaKrestu, it's only ku-honorishwa the masculine energy. Kodwa umoya lo abawubiza umoya oyingcwele, abawubizayo ukuthi wehle, lo abawukhonzayo ukuthi mawenze ezi zinto zonke, ezi zinto abazinqwenelelayo, ezi miracles bazinqwenelelayo, it's the feminine energy, umoya wobumama. Uba ningake ni-honorishe loo nto, because ndiyayazi content yamapha abantu abaninzi bacinga hayi bona sisi ke ngokuthini uKristu akekho. Christ is there, yinto ekhoyo, yayikhona, yinto existayo. It's very real, it's real, and it's a feminine energy. Funeka siyazi it's real, it's a feminine energy. Yiyo ephakamisa ezi ziphiwo, unganyanzelekanga wade watokola nto. Just honor, just have to honor, uyihloniphe, uyi-acknowledge, uyibone ukuthi into existayo ekhoyo and iphila apha ngaphakathi kwam, iphila endalweni yonke, and iphila kwinto yonke le energy. Ndingenza umzekelo, kukho icawa enkulu, siyayithanda sonke, siyaya siyochola impiliso phaa, kodwa zibuze besiya kangaka emanzini phaa, kutheni kungade kwenzeka ezi zinto zazikade zenzeka kuqala? Xa uhlala phantsi ujonga i-foundation, kwacinywa ilizwi lomfazi,
kwacinywa ntoni ilizwi lomntu ongumama who was the true founder. Kwaba zi-court battle ezinde, kwacinywa elalizwi. Xa kucinywa ke ngoku kuthini, kucinywa loo mandla, kwatsho kwathuleka. Andifuna ukubiza amabandla wabantu apha, but I'm trying to show and do ii-examples ezi-real, ezi-live, ezibonisa ukuba yintoni evalileyo, yintoni esibambileyo, ngoba singabantu siyazazi, singabantu ababethetha izinto zenzeke. Yintoni le evalileyo ngoku singasakwazi uzenza ezo zinto? Sikhonza kangaka, sikholwa kangaka, siligxoba kangaka iyeza, sithandaza kangaka. Ntoni? So ezi sithunywa saye sindifundisa ukuthi no, nantsi into elekhishayo apha ebenzela nzima to really tap in kwizinto zikamoya and umntu ahlale phaa I-understand, because abanye bake bazibuza ukuthi kutheni le nto umntu othwasileyo yena like umntu ohambele endlela ebungoma, izinto zikamoya uzakhawuleza abe awake, usaba alert faster. Kodwa kweli cala it will take you years and hard praying and all of that. But xa sihlala phantsi siba honest, banintsi abantu ababiziweyo ekungadingeki ukuthi bathini, bahambe bayothwasa. Abadingeka ukuthini, ukuhlala phaa. You are in the right position. Hlala phaa kodwa uyi-understande ukuthi oogogo nomkhulu bakhona and ngaba bandipha esiphiwo and funeka sisebenze ngoku. Banintsi abantu abadingekayo kwesa siphiwo, siyabadinga befundisi. Befundisi into esiyidingayo apha ezweni, siyabadinga aba bantu abaya. Not wonke umntu unyanzelekile ijeni yakhe ihambe phaa, ayidalwelanga ngalo hlobo. And funeka side sifikelele kwizinga apho siyaziyo ukuthi ithongo, amathongo wethu akayichasanga into edibene nesithunywa. And funeka u-understand ukuthi into edibene ndizayithetha ngenye imini mandingabisayivula. But they understand sisiphiwe sasisinikiwe singabantu ukuze sizophilisa ngendlela ezahlukileyo apha in this earth plane. And ezi sisenza siklensa izinto ezenzeka kwii-bloodlines zethu ukubuyela kulambo sithetha ngayo, siyinqwenelelayo, obubutyebi sibunqwenelelayo, kungatokolwanga nix emntwini. Kunganyanzelekanga ukuthi umntu makade ayontlitheka ngejeni yakhe iminyaka. Banintsi abantu who traveled the spiritual journey esibuhlungu, benga-understandi ukuthi why can I not tap into this, why can I not, into yam iyashota apha. Abantu ekudala in practice, because ngela xesha the feminine energy has been laying dormant and ngoku ivukile. Xa ndithi amakhosi aqala abuyile. And xa usuka ke ngoku from iShiva neShakti, usuke kwinkolo le yobuKristu uze kule yakho ke ngoku into yakowenu, ukuthi as ungumntu uphuma ekhayeni likamama notata, naye ophuma kanjalo ngakwelinye ikhaya likamama notata. And utsho uyi-understande ke ngoku wena bhetele ukuthi neeprofethi zethu zakuqala zazizama uthini xa zikuxelela ngomhlaba, xa zikuxelela ngonyuka entabeni, naxa zikuxelela ukuthi thandaza ngoba okwehla phezulu ukuthetha masculine. Ewe, that feminine energy, it might be feminine but yehla phezulu and operates thoroughly through masculine. I don't know ukuba ndingayicacisa njani because it will sound like it's complicated, but it's really not. It's really not. Ndawuyenza ividiyo ngenye imini ndihlale phantsi ndiyicacise ngendlela mna ndayityhilelwa ngayo. Ndingathi indlela mna izinto endizithilelwa ngayo
it's the alpha and the omega and way of things, but yindlela mna ndityhilelwa ngayo, ndifundiswa ngayo ngabantu basekhaya abandipha isiphiwo. So ibali lamaNdiya nebali lobuKristu, ezinye izinto they might seem so far-fetched, but xa uhlala phantsi ude ufikelele ku-understanding ukuthi ngokomoya akho religion, kukho imigaqo-siseko ngendlela izinto ekumele uba zenze ngayo, and umnombo wazo wokuqala, i-true custodian ngumntu ontsundu. Le information ndiyithetha apha, omnye umntu angathi lo mntana uzothetha iimfihlelo apha online, ayikabizizo. There's deeper knowledge endixelelwa everyday uba uvala umlomo ke le ungazuyithi ha apha online, ndiyi-understand ukuba yo platform yalapha le. Ezi zinto ndizithethayo zizinto sezi-readily available, ezipha phandle, ezithethwayo, but abantu bakuthi abazihoyi, abazithethi, and nam ndandingazihoyi because ibonakala ingathi ithe qelele, ile kude le nto kunam. Yilaa nto funeka uzazi ngokuzi-understand. The more you're going on these hikes, the more you're going on this mountain to pray, the more you are there worshipping, the more ukhwaza i-intention yakho ngendlela ibalulekileyo. Yazi yintoni lo moya ubizayo uba mawehle each time usithi hayi moya ongcwele, oh dear Holy Spirit, you are so great, Christ, understand. You are trying to tap into a feminine, divine feminine energy, but because the intention yakho is skewed, sometimes ikwenzela nzima. Yes, uThixo allow we understand ukuba this thing is real, this thing is there, but ngale ndlela owenza ngayo ikwenzela nzima nyana. I-prophetic gifts banintsi abantu abanazo apha phandle, and we need them. Unfortunately, we need them. We need those gifts to operate. So ndifuna nje kuniqinisekisa akho confusion kwindlela yam, kungekho nkolo ndiyidibanisayo ndayixoza ndathini. Ndihlala phandle andinazitixo samaNdiya, but I will honor and acknowledge that it is a good benevolent force emayo each time nawe uthandaza. Nawe xa anything that is good, we welcome anything that is don't. Xa ugood right noba ukweyiphi inkolo, because ngokomoya khumbula there is no religion, so benevolent forces stand with you. I-benevolent ithetha uthi imimoya emihle, imimoya engcwele imanawe. Mandiyishiye kule ndawo ndithi camakho, ibe nosuku oluhle. Yanga uQamatha, Velinqangi, Ramasedi, amathongo amahle, izithunywa ezintle, nengelosi zihambe nani zime nani. Camakho.